untuk semua pecinta burung yang hobi mikat. Salam satu tangkringan dari tengah hutan ini. Kembali Ardi Collection menyapa Anda yang menonton channel ini. Apa kabar Anda semua? Para saudara-saudara, juragan-juragan, para sultan-sultan, yang ibu rumah tangga, dan semualah yang tidak bisa disebutkan namanya. Saya harap Anda semua dalam keadaan sehat walafiat, tiada kurang suatu apapun, murah rezeki, dan jauh-jauh dari corona. Hari ini Ardi Channel kembali hadir menyapa Anda dalam acara Pikat Mania. Oke guys, ikuti terus, pantengin terus channel kita. Tinggalkan kritik dan saran di kolom komentar. Jangan lupa juga klik subscribe-nya karena gratis. Oke guys, pantengin terus, ikuti terus. Let's go, kita persiapan.
pasti akan berubahnya. Karena kita bukan ngambil pleci, kita rilis saja pleci semua ya. Gelatik guys. Gelatik guys. Kita pilih gelatiknya dulu ya daripada terucuknya. Wow, gelatik cus. Gelatik guys, hasil perdana. Oke semua sahabat Ardi Channel, kita cukupkan acara ini sampai di sini. Apabila ada kekurangan, kesalahan pada penyajian video ini, Ardi Channel mohon maaf. Oke, ikuti terus channel kita berikutnya dan sampai jumpa. Bye.